Samninganefnd Eflingar undirbýr nú verkfallsboðun eftir að hafa slitið viðræðum við Samtök atvinnulífsins í dag. Ríkissáttasemjari sér ekki vonar glætu að svo stöddu. Stjórnendur Íslandsbanka bera þá siðferðislegu ábyrgð að upplýsa almenning um meint lögbrot við sölu ríkiseigna. Þetta sé þingmaður Viðreisnar sem gagnrýnir þögn bankans um rannsókn fjármálaeftirlitsins. Bretar íhuga að senda þunga árásarskriðdreka til úkraínska hersins. Þeir eru þar með fyrsta vestræna þjóðin til að senda slík vopn til Úkraínu. Harðir bardagar hafa geisað undanfarna daga í austurhluta landsins. Tvö snjóflóð féllu á Ólafsfjarðarveg í nótt og var annað þeirra alltaf 6 metra þykkt. Mikil snjóflóðahætta er áfram á þessum slóðum, þó ekki í byggð. Þjóðverjar hyggjast brátt fjarlæga þá símaklefa sem eftir eru nokkuð sem flestar aðrar þjóðir gerðu fyrir allnokkrum árum. Símaklefasafnari segir sjónarsvifti að klefanum. Komið sæl. Verkfallsaðgerðir eru yfirvofandi eftir að Efling sleit viðræðum við Samtök atvinnulífsins hjá ríkissáttasemjara í dag. Samninganefnd Samtaka atvinnulífsins hafnaði tilboði Eflingar hjá ríkissáttasemjara í dag og ekki leið á löngu áður en Eflingar liðar slitu viðræðum og hyggja nú á aðgerðir. Samninganefndin fundar mjög fljótlega og ræðir þá næstu skref. Og hvenær heldurðu að þið grípi til aðgerða? Já, það bara á eftir að vinna verkfallsboðun, þá eftir að fara í gegnum þetta og það er verkefni samninga nefndar að gera það. SA hafa hamrað á að ekki verði vikið frá þeirri línu sem var mörkuð í þeim samningum sem þegar hafa náðst við önnur stéttarfélög. Það má færa rök fyrir því að kostnaðarmat tilboðseflingar sé nálega tvöfalt kostnaðarmat þess sem við sömdum við Vaffer og verslunamönn hér í aðdraganda jóla. Sólveig óttast ekki að eftir því sem ferlið dregst á langinn missi félagsmenn Eflingar meira en þeir græði. Til dæmis með því að missa afturvirkar kjarabætur. Reynsla okkar sýnir hið þver öfuga að stöndum við saman og séum við tilbúin til að berjast saman þannig að náum við betri árangri en aðrir. Hvað erum við? Óvissandi! Hvenær? Ég er ekki hrifin að því að fyrir verkfall fyrir þetta núna. Ég vil bara semja og ég vil þarf að vinna að næsta samningi sem verður langtíma samningur. Sólveig segir að samninganefnd Eflingar hafi verið einróma að slíta viðræðum. Við höfum einsett okkur það að vinna með þeim hætti að þegar við tökum niðurstöð þá hún einróma. Hjá nefndin eins og hún leggur sig? Já, hjá samninganefnd Eflingar. Þegar hún tala nefndina þá hún að tala alla nema mig. Elsa María, þú hefur fylgst með gangi mála í dag. Hvað gerist næst? Já, nú fer Efling að undirbúa verkfallsaðgerðir og þá fer samninganefndin og undirbýr verkfallsboðun eins og Sólveigana sagði áðan og það fer síðan í atkvæðagreiðslu hjá félagsmönnum. Sé verkfallsboðunin samþykkt þá má búast við því að verkfall hafi vést eftir 2 vikur. Mm. En Efling greip síðasti verkfall 2020, er þið þetta með einhverjum hætti sambærilegt? Þetta yrði öðruvísi vegna þess að þá voru þetta starfsmenn sveitarfélaga sem voru í verkföllum en núna eru það starfsmenn á opinberum markaði eða almennum markaði. Það er mun fjölmennari hópur, það er 20.000 manns, það er 80% félagsmanna Eflingar. Og eftir því sem við komumst næst er allsherri verkfall ekki inn í myndinni þannig að þessi 20.000 manns færi ekki verkfall öll á sama tíma heldur geta verið afmarkaðir hópar. Það eru hótelstarfsmenn, það geta verið verktakar í byggingariðnaði, það geta verið bílstjórar, lagerstarfsmenn og fleiri hópar. Þau geta látið finna fyrir sér. En atvinnurekendur, þeir hafa líka úrræði sem þeir geta gripið til? Já, þeir geta gripið til verkbanns þar sem þeir stöðva vinnu og senda fólk heim launalaust. Og eftir því sem við komumst næst var það síðast gert 2017 í kjaradeilu sjómanna á SFS. En framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins, hann útilokar ekki að til þess væri gripið á þessu sinni. Og auðvitað mun það koma til álita að Samtök atvinnulífsins sem að verða að virða þennan trúna við þá viðsemjendur sem við höfum þegar sami við og auðvitað okkar umbjóðendur sem er íslenskt atvinnulíf og fyrirtæki í landinu að við munum nýta þau úrræði sem vinnulöggjöfin býður upp á til þess að tryggja farsæla niðurstöðu í þessu máli. En Elsa María, það blasir við að það er stál í stál. Já, hvert getur framhaldið orðið? Já, ríkissáttasemjari er í stöðugu samtali við bæði Eflingu og Samtök atvinnulífsins í þessu og þegar við töluðum við hann í dag þá sagði hann að hann mun boða til fundar leið og tilefni gæfist en hann sagði líka að staðan er vissulega mjög erfið og í raun eru viðræðurnar komnar í ákveðu öngstræti og langt á milli aðila.
Já, nú hefur heldur fækkað þeim verkværum sem að ég hef í minni verkværakistu. Að sjálfsögðu ef ég sé minnstu glætu eða vonum að hægt sé að koma samtalinu í betra farveg, að þá gríp ég það og reyni alls sem ég get til þess að fá fólk að borðin aftur í uppbyggilegt samtal. En svo staðan núna að þá mjög langt á milli samningsaðila og þessi vonaglæta í augnablikinu ekki til staðar. Og þá að öðrum, þingmaður Viðreisnar gagnrýnir stjórnendur Íslandsbanka fyrir að veita ekki upplýsingar rannsókn fjármálaeftirlitsins á meintum lögbrotum bankans. Almenningur eigi á rétt á svörum því að verið sé að selja eignir ríkisins. Fjármálaeftirlit Seðlabankans telur að Íslandsbanki hafi mögulega brotið lög þegar tæplega fjórðungshlutur ríkisins í bankanum var seldur í fyrra. Þetta kemur fram í tilkynningu sem bankinn sendi Kauphöllinni í gær. Bankinn hefur hafið sáttaferli við eftirliti vegna þessa en ekki hafa fengist frekari upplýsingar málið og hvaða lög voru mögulega brotin. Starfsmenn fjármálaeftirlitsins eru bundnir þagnarskyldu og stjórnendur Íslandsbanka ætla ekki að tjá sig á meðan á sáttaferlinu stendur. Það alveg augljóst að fjármálaeftirlitið telur líklegt að lög hafi verið brotin. Íslandsbanki bregst við því með að gefa út yfirlýsingu og mér fannst þessi yfirlýsingu nú kannski svona svolítið rýr í roðinu, svona fyrsta kastið að minnsta kosti. Ég myndi halda að óháð öllum lagareglum og formreglum að þá væri svona siðferðileg ábyrgð þeirra aðila sem að sæta rannsókn og eru grunaður lögbrot og jafnvel rökstuddur grunur lögbrot að upplýsingagjöfin til almennings þegar að verða að selja ríkiseignir sé kannski svolítið ríkari heldur en að ræða sambærilegt mál þar sem að ríkiseigur eru ekki undir. Sigmar á sæti í stjórnskipunar og eftirlitsnefnd Alþingis sem hefur haft skýrslu ríkisendurskoðunar Íslandsbankamáli til umfjöllunar. Sigmar hefur ásamt fleiri þingmönnum stjórnarandstöðunar kallað eftir að Alþingi skipi sérstaka rannsóknarnefnd til að fara yfir málið í heild. Allt það sem að fram hefur komið í málinu hingað til ýtir undir það að þetta verði skoðað sérstaklega af rannsóknarnefnd. Ég held að það sé ekki tækt að kvika frá þeirri kröfu. Bresk stjórnvöld íhuga að senda öfluga skriðdreka til Úkraínu hers í kjölfar þess að þrjú ríki ákváði síðustu viku að senda brynvörð farartæki. Leiðtogar Evrópusambandsins boðið í dag hertar refsi aðgerði gegn Belarús fyrir þáttöku þeirra í innrás Rússa í Úkraínu. We will extend these sanctions to those who militarily support Russia's war, such as Belarus or Iran. And we will be coming forward with new sanctions on Belarus, answering their Belarus role in this Russian war in Ukraine. Sagði von der Leyen á blaðamannafundi í höfuðstöðum NATO í dag þegar ESB og Atlantshafsbandalagið tilkynntu aukið samstarfi í öryggis- og varnarmálum og áframhaldandi stuðningu við Úkraínu þar sem harðir bardagar hafa staðið yfir síðustu sólarhringana í austurhluta landsins í kringum bæinn Bakhmut þar sem hersveitir Rússa virðast hafa sótt fram og lagt undir sig Soledar lítið þorp í nágrenni Bakhmut. І хоч окупанти зараз сконцентрували найбільші свої зусилля на Солідарі, все одно результатом важкої тривалої битви стане звільнення усього нашого Донбасу. Стjórnvöld í Úkraínu hafa fagnað ákvörðun Þýskalands, Bandaríkjanna og Frakklands í síðustu viku sem ætla að senda tugi brynvarðra farartækja til dæmis bandaríska brynvagna af Bradley gerð sem hér sjást. En það eru þungir skriðdrekar sem Úkraínumenn vilja helst í komandi sóknaraðgerðir. Bresk stjórnvöld íhuga nú að senda þeim það bil 10 svona skriðdreka af Challenger gerð. Þar með eru Bretar fyrsta vestræna þjóðin til að senda slík vopn til Úkraínu. Bandaríkjamenn eiga svipuðtæki sem kallast Abrams og Þjóðverjar eru með Leopard skriðdreka sem hér sjást í notkun hjá norska hernum sem á nokkra tugi slíkra árásavopna. Tugir þúsunda íbúi í Brasilíu flyktist út á stræti, borga og bæja í landinu í gær til að lýsa stuðningi við lýðræði og lýðræðisli gildi eftir að stór hópur fólks ruddist inn í stofnunni ríkisins þar á meðal þinghúsið í höfuðborg Brasilíu á sunnudaginn. 1500 voru handtekin eftir óeirðirnar og rannsóknir hafin á hverri skipulögðu þær og fluttu mótmælendur á staðinn. Þjóðarleiðtogar víða heim hafa fordæmt þessar óeirðir og lýst yfir stuðningi við Lula da Silva, forseta Brasilíu og stjórn hans. Það tók 6 klukkutíma að moka leiðina milli Dalvíkur og Ólafsfjarðar í morgun en stórt snjóflóð féll yfir Ólafsfjarðarveg í nótt. Mikil snjóflóðahætta á Tröllaskaga og í innanverðum Eyjafirði.
Ólafsfjarðavegi var lokað í gær morgun eftir að snjóflóð féll þar niður undir veg. Vegurinn var lokaður í allan gærdag en opnaður aftur í dag. Þá komu ljós að tvö snjóflóð höfðu fallið á veginn, annað þeirra mun stærra. Þarna nú orðið vel fært en áfram óvissustig vegna snjóflóðahættu. Ærin verkefni byggði því snjómóstusmanna þarna í morgun. Við lögum á staðnum um 5 frá Dalvík og varum konir um 11 litið í Ólafsfjörð. Þetta ekki mjög breytt snjóflóð, kannski svona 50-60 metra breytt, en það þeim mun þykkra og þykkti náði ég sennilega alltaf 5-6 metrar. Í fyrstu var gerð einbreið leið í gegnum flóðið, en þegar leið á daginn var búið að blása meiri snjó í burtu og koma veginum í fulla breytt. Þetta tók bara sinn tíma og komast í gegnum þetta. Ég náði að blása hérna, megnið þessu hérna í morgum og svo kom annar og stakk í gegnum þetta. Svo heldum við bara áfram. Og það mikil snjóflóðahætta á þessu svæði og leiðirna beggja vegna fjallabyggða því varasamar áfram. Það þó hvergi talin hætta í byggð. Veðurstofan spáir strekkingsvindi og jeljagangi til morguns og á meðan snjóþekjan veik skapa snjóflóðahætta. Og Jón Steinar farinn að þekkja Ólafsfjarðarveginn vel, enda þarf oft að moka við svona aðstæður. Já, eiginlega daglega eða snjóar og til að sanda á hana. Og oft í erfiðum aðstæðum? Já, mjög erfiðum stundum. Tugir vörubíla flytja nú snjó héðan og þaðan úr höfuðborginni og losa inn við Elliðavog. Þar hleðst nú upp myndarlegt snjófjall. Færðin á höfuðborgarsvæðinu hefur ekki verið neitt til að hrópa húrra fyrir eins og ekki hefur farið fram hjá nokkur manni. Stöðut er samt verið að ryðja og moka og eru götur og gangstéttir víða orðna nokkuð auðar, en annars staðar er færðin öllu þyngri og kannski smá bið eftir að úr rætist. Samkvæmt upplýsingum frá Reykjavíkurborg er það einkum á götum og gangstéttum í Vesturbænum, Miðborgin og Þingholtunum sem verk er óunnið en það þarf víða að notast við minni tæki þar en reynt er að aka snjónum burt um leið. Og það er víða borgina sem einmitt er verið að fjarlæga snjóin. Á Holtavegi var Viðar Þrastason gröfustjóri önnum kafið með að moka snjó upp á vörubíl en hann sinnir tveimur vörubílum sem í stöðugum ferðum. Þessi 10 ferðir hver, cirka? Er ekki þreytandi að vera á mokandurust og snúast svona alltaf í hálfhring? Jú, það getur verið það. Það er ringlaður? Já, ég smá. Þetta var enst. En þér er vantarlega ekki dýla við snjóin? Nei, þetta er bara gull. Það er bara svoleiðis. En það er ekki nóg að ryðja götur og gangstéttir, það þarf líka að losa sig við alla þennan snjó og snjórinn úr Reykjavík, hann endar hérna, inn í Elliðavogi. Það var stöðug umferð stórra vörubíla á losunarstaðinn og stundum var meira að segja bið eftir að geta losað og menn voru ekki að koma í sína fyrstu ferð í dag. 10-15 ferðir. Hvaðan þetta að koma? Þetta úr Hlíðunum. Og nóg til? Já, nóg til. Þess er ekki hent í sjóin, þess er bara að rúa hér. Nei, við ætlum að eiga þetta hérna lager til að rúta þetta sumar. Og hérna, veistu það, eru margir í þessum akstri núna? Ég sýnist þeir skipta tugum. Það er eiginlega allir bílar sem bara eru á lausu. Samkvæmt upplýsingum frá Reykjavíkurborg er ekki heimilt að sturta snjónum beint í sjóinn, heldur er honum hrúað upp þarna og reyndar farið að þrengjast pláss. Og endanum bráðnaður hann auðvitað og endar að einhverju leiti í sjónum. Öll raforka sem Landsvirkjun selur hér á landi telst nú framleitt með kolum, olíu eða kjarnorku. Þannig er það allavega skráð í bókhaldinu. Ef smásalar sem selja rafmagn til almennings vilja grænt rafmagn þurfa þeir að borga fyrir það, fyrir vottun eða bjóða neytendum að gera það. Landsvirkjun hefur í rúman áratug tekið þátt í viðskiptum með svokallaðar uppruna ábyrðir raforku. Þó hér sé nær einungis framleitt rafmagn með endurnýjanlegum orkugjöfum, lítur bókhaldið öðruvísi út. Frá árinu 2016 hefur allt rafmagn sem Landsvirkjun selur áfram verið vottuð græn orka. En frá og með áramótum þurfa veitufyrirtækin hér að borga, vilji þau halda græna stimplinum í bókhaldinu. Það ekki í Noregi eða á neinum öðrum stað, þar sem að uppruna votturinn fylgja með án endurgjalds, enda myndi það vinna gegn tilgangi kerfisins sem þetta að fá aukið virði fyrir grænan þátt raforkuvinnslunar. En hvernig virkar þetta kerfi? Fyrirtæki í Evrópu sem að sjá sér ekki fært að nota endurnýjanlega orku geta keypt vottorð af fyrirtækjum sem nota endurnýjanlega orku. Þau geta þá haldið fram að orkan sem þau nota sér hrein en í staðinn þarf hitt fyrirtækið, Landsvirkjun í þessu dæmi, að taka skítugu orkuna þeirra en í sitt bókhald. Í jöfnu hlutfalli við þar vottanir sem voru seldar.
Kerfinu er ætlað að hafa jákvæð loftslagsáhrif. Fyrir tekjurnar af upprunavottorðunum geti Landsvirkjun virkað meira. Slíkur ávinningur næst síður ef ekki er rukka fyrir vottorðin. Fleira réði þó að hætt var að gefa vottunina. Tekjur Landsvirkjunar af sölu upprunavottorða hafa aukist stöðugt og nema nú ríflega 2 miljörðum á ári. Þegar verðmætunum á þetta mikil, þá er ekki lengur forsvaranlegt að láta þau fylgja með án endurgjalds. Landsvirkjun áætlar að meðalheimili þyrfti að greiða 140 krónur aukalega á mánuði fyrir vottun að uppruni raforku heimilisins sé hreinn. En skiptir þetta máli? Fólk tilbúið að greiða aukalega fyrir að raforkan sem það notar heima hjá sér sé græn á pappír? Ég veit ekki. Mér finnst það nú kannski, ég ekki búin að hugsa það. Já, kannski. Ég veit hvaðan orka mín kemur núna og borga mér rafmagnsreikning með gleði bara. En þetta en málið er sem sagt að núna er Landsvirkjun að fá sem sagt marga milljarða fyrir að selja vottunina fyrir íslensku orkunni. Og þá þurfum við að færa inn í bókhaldi okkar að okkar orka sé framleitt bara á bókhaldinu með öðru en vatnsaflsvirkjunum. Já, nei, það er alveg út í hött. Þannig að mista bara svona jaðra við að vera bara glæpur. Já, það er auðvitað skiljalegt að fólk hér í landi endurnýjanlegrar orku að þetta komi spánskt fyrir sjónir. En það er auðvitað þannig að það þarf að halda utan fyrirkomulagið, þannig að það eru bara þeir sem að kaupa upprunavottorðin sem geta sannarlega sagst hafa keypt endurnýjanlega orku. Forstjóri heildverslunarinnar Innes segir verð á matvöru sem fyrirtæki flytur inn hækka vegna hækkana erlendis og kannast ekki við verð lækkun ytra. Fyrirtækið eigi mikilli samkeppni við stórar erlendar verslunarkeðjur. Innflytjendur hafa sent viðskiptavini sínum tilkynningar verðbreytingar og verðskráin frá Innesi til að mynda tekur gildi í lok vikunar og nemur hækkunin á bilinu 5-12% eftir vöruflokkum en að sögn forstjórans ná hækkanirnar ekki til alls þess sem fyrirtæki flytur inn. Það eru tilkomnar út af verðhækkunum frá Birgjum og við erum að bregðast við þeim núna. Berðþóra Baldursdóttir hagfræðingur hjá Íslandsbanka sagðist í síðustu viku undrast hækkanir á heildsöluverði matvöru nú áramótin fyrst matvælaverð fari lækkandi erlendis. Já, það eitthvað sem við höfum ekki séð og höfum við fylgjust við nú ákaflega vel með bæði útsöluverðum úr verslunum erlendis frá og eins líka eigum okkar samtal við okkar birgja og það ekki eitthvað sem við höfum séð hérna hjá okkur þannig að mér hætti bara væntum að það eru upplýsingar ef að það liggja fyrir. Magnús Óli segir að ef verðlækkanir sjáist erlendis verði brugðist skjótt við því lífaði fyrirtækisins sé að vera samkeppnishæft í verði. Fleiri selji vörur fyrirtækisins á Íslandsmarkaði. Það eru stóra verslunarkeðjur erlendis sem hafa og eru að selja hingaðinn. Þannig að í stæðstu hluta það er okkar mestu og mestu ógnanir varðandi samkeppni. Fyrirtækið eigi því stöðugt samtal við birgja hagstætt verð sem standi samkeppni við útsöluverð í verslunum í nágrannalöndunum. Þá segir hann byrðar settar á íslenskt atvinnulíf. Og það er sárt að sjá það að ríkin gengur kannski fremst í flokki með því að setja álögur núna áramótin. Svo erum við í samtali hérna hvernig við getum að selja vörurnar sem hagkvæmasta máta fyrir neytendur. Og mér finnst alveg tími til kominn að samfélagið svona aðeins stoppi og hérna eigum við ekki að reyna að gera þetta saman. Síðustu símaklefarnir verða teknir niður í Þýskalandi bráðlega. Þeir sem hafa staðið enn hafa gert það vegna bletta í GSM-sambandi sem Þjóðverjar ætla nú að uppræta. Yngri áhorfendur þekkja kannski ekki þetta fyrirbæri. Fyrir farsímavæðingu voru símaklefar á nánast hverju götuhorni, enda nauðsynlegi þá. En ekki lengur þegar allir eru með síma í vasanum. Símaklefarnir hurfu að mestu á Íslandi fyrir áratug, en í Þýskalandi eru ennþá 12.000 símaklefar, flestir lítið sem ekkert notaðir. Þjóðverinn Klaus Bachmann safnar tíkallasímum sem hafa þróast í tímans rás. 1930, 1933, 56, 70er jahre. Da lagen immer riesengroße gelbe Telefonbücher aus und da waren Nummern rausgerissen, die Leute sich mitgenommen haben. Þörfin fyrir símaklefa þó enn til staðar þó lítil sé. Farsímabylgjurnar ná nefnilega ekki á alla staði, en farsímafyrirtækin hafa ekki talið að svara kostnaði að setja upp senda á fámennum svæðum. Man muss Grundstücke besorgen, wo ein Mobilfunkmast hingestellt wird, dann braucht die Genehmigungen, die dafür erforderlich sind.
Ein Mobilfunkmast braucht Strom, er braucht auch eine Glasfaseranbindung. Þýsk stjórnvöld ætla nú að styrkja símafyrirtækin til að útrýma dauðu blettunum og eftir það hverfa símakleifarnir. Flestum sama, en ekki safnaranum. Ich kann es verstehen, dass sie jetzt dann abgeschafft werden, weil sie ja auch nur für den Unterhalt Geld kosten. Aber schade ist es trotzdem, weil es doch ein gewohntes Bild in der Stadt ist, das verschwindet. Já, hvað ætlir þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins, Bergsteinn? Já, það verður meira en tíkallarnir sem við notum í gömlu símakleifana því matvælaverð á huga okkar í Kastljósi í kvöld. Verðhækkanir sem tóku gildi hjá heildsölum áramóta eftir að rata inn í verðlag á sama tíma og verð er að lækka víða erlendis. Þannig að taka stöðuna með Finni Oddssyni framkvæmdastjóra Haga. Við kynnum okkur líka rafflugvélar og orkuskipti í flugi og svo ætlar Sigfús Sigurðsson, fyrirverandi landsliðsmaður í handbolta, að segja okkur hvernig leikmenn undirbúa sig andlega fyrir stórmót. Takk fyrir það, Bergsteinn og Kastljós. Kvöldsins við ætlum þá að líta til veðurs. Það verður áframhaldandi norðaustanátt með jeljum landið norðanvert en þurft að kalla sunnan til og létti til á morgun að kólna smám saman. Það Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurhorfur að loknum íþróttum sem Óðinn Svan Óðinsson sér í kvöld. Íslenska karlalandsliðið handbolta ferðaðist í dag frá Þýskalandi og upp til Kristjánstað í Svíþjóð. Heimsmeistaramótið hefst á morgun. Við settumst niður með Aroni Pálmarssyni landsliðsfyrirliða og færum ykkur í sannleikanum það hvað bók á náttborðinu og hvað hann fær sér í bragðaref. Hinn árlega bikarvika KKÍ hófst í kvöld þegar undanúrslit í kvennaflokki voru spiluð. Framundan mikil körfubolta veisla. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Samninganefnd Eflingar undirbýr nú verkfallsboðun eftir að hafa slitið viðræðum við Samtök atvinnulífsins í dag. Ríkissáttasemjari segir litla von í viðræðunum. Stjórnendur Íslandsbanka bera þá siðferðislegu ábyrgð að upplýsa almenning meint lögbrot við sölu ríkiseigna. Þetta segir þingmaður við Reisnar sem gagnrýnir þögn bankans rannsókn fjármálaeftirlitsins. Bretar íhuga að senda þunga árásaskriðdreka til úkraínska hersins. Þeir yrðu þar með fyrsta vestræna þjóðin til að senda slík vopn til Úkraínum. Harðir bardagar hafa geisað undanfarna daga í austurhluta landsins. Tvö snjóflóð féllu á Ólafsfjarðarveg í nótt og var annað þeirra alltaf 6 metra þykkt. Mikil snjóflóðahætta áfram á þessum slóðum, þó ekki í byggð. Þjóðverjar hyggjast brátt fjarlægja þá símaklefa sem eftir eru, nokkuð sem flestar aðra þjóði gerðu fyrir allnokkrum árum. Símaklefasafnari segir sjónarsvifti að klefanum. Þá þessum fréttatíma að ljúka og það komið að fréttum af íþróttum veðri og svo það Kastljós. Það næst fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúv.is er uppfærður allan sólarhringinn. En við ætlum að segja þetta gott að sinni verði sæl. Á rúf í kvöld. Heilsurækt heima fyrir. Í kjölfar samkomutakmarkana sem COVID-19 hafði í förmið